Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a piˇ-oˬ mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˇ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ nawˬ ve baˬ ha pa 27 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 1, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ jaˇ leh nyi ma tu jaˇ ve bon kanˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le, saˍ laꞈ geh teˇ geh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ te laˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ shiˉ gaˬ leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo a ciˉ dawˇ k'aˉ kuiˬ cawˬ la ve ceˇ. A ciˉ yaꞈ nyi bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ, chaw moˍ lonˉ geh maˇ k'ai gaˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ teˇ kaˬ lo bon ca lawˬ-e dawˇ leh yawˇ chi oˇ venˇbaˆ lo cawˬ ve haˉ hpawˇ hk'aw lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo taˆ-e ve yoˬ. Oˇ ve hk'oˆ lo haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh awˬ hk'aw leh hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ te leh taˆ-e leh mvuhˇ hpe lo hk'aw hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, oˇ mvuhˇ tehˬ miˬ tehˬ hpehꞈ leh nyi sha jaˇ law ceˇ. Oˇ G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ chi taw taw daꞈ law k'o leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh liꞈ hkawˇ k'a ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ yuˬ laˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh hk'e te g'aˇ jehˇ mui taˍ ve yoˬ. Te leh heuˬ a laˇ ve pa taw yawˇ teˇ hkui zuhꞈ a dawˇ leh zuhꞈ te ve htaˇ zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ ve yoˬ. Zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ muiˉ naˆ awˬ lawn ceˇ, mehˆ maˇ mawˬ law. Yawˇ daꞈ miˇ kaꞈ maˇ ka, aˬ miˍ kaꞈ maˇ ka, hk'aˬ hk'e te leh hk'aw chi a k'awꞈ yaꞈ e tuˬ ve le. Taˆ la htaˇ kaꞈ miˬ haˍ ve pa taw g'a gaˆ taˆ la ve teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ e k'o hk'aˬ hk'e te yaꞈ e tuˬ le. Maˇ hpehꞈ-o chi pa taw awˬ hpawˇ lawˇ sheu leh yawˇ yaꞈ e ve yoˬ. Shiˆ yaꞈ e ve yoˬ. Gaˆ yaꞈ e ve yoˬ. Miˬ haˍ ve pa taw naˆ leˆ ve pa taw yawˇ g'aˇ hteꞈ hpfuhˆ ce ve, hpfuhˆ ce ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'a gawˆ g'a ve hk'a peuˬ gaˆ a leh, suhˆ k'aˉ hk'e le teˇ maˬ htaꞈ yawˇ yuˬ g'a sheˍ ve ceˇ. Yuˬ g'a ve pa taw yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ ve bon yehˬ lo maˇ k'ai leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ choˬ kaˬ lo bon ca lawˬ la ve pa taw yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ hpeuꞈ leh choˬ kaˬ lo yaꞈ la ve, choˬ kaˬ lo gaˆ ce la ve maˇ mawˬ leh ce la ve aˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ suhˆ k'aˉ teˇ maˬ htaꞈ g'awˆ g'a taˍ peuˬ. Yaꞈ shawˉ ngaˬ taˆ la htaˇ ngaˬ taˆ la kuiˬ paˇ lo miˬ paˆ k'oˍ lonˉ haˉ hpawˇ lonˉ cawˬ a ve, oˇ ve hawˉ ce k'oˆ leh ngaˬ lehˬ awˬ moˍ kuˇ kaꞈ htehˇ peuˬ leh awˬ shaˍ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ piˇ liˆ k'ai tuˬ ve, shaˉ hk'aˇ hk'a cheˆ k'ai tuˬ ve, ca taw G'uiˬsha nawˬ maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'o maˇ hpehꞈ-o, nawˬ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-o. Ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ngaˬ a ciˉ ga laˇ, ngaˬ a ciˉ htaiˍ hk'awꞈ laˇ, ngaˬ ga laˇ tuˬ ve chaw a ciˉ peu laˇ k'oˆ leh bon lawˬ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha geh tawˇ hkawˇ ka kaˇ ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ yonˍ tehꞈ tehꞈ ve k'o nawˬ vawˇ ciˇ a ve laꞈ sheh chi htaꞈ hpehˇ ce a laˇ loˬ k'oˆ ve, hpehˇ baˬ piˇ a k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hpehˇ piˇ a k'o, mvuhˇ awˬ miˬ paˆ k'oˍ hk'aw ce k'oˆ leh, oˇ awˬ moˍ kuˇ g'a cehꞈ peuˬ leh awˬ shaˍ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ piˇ liˆ k'ai tuˬ ve, ngaˬ shaˉ hk'aˇ cheˆ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha te maˇ hpehꞈ. Taˇ hpehˇ baˬ ha tcuh laˇ, chaw teˇ g'aˇ peu leh a ciˉ ga laˇ tcuh laˇ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ yonˍ k'o ngaˬ hkawˇ na, nawˬ laꞈ sheh chi hpehˇ baˬ k'oˆ ve ce. Maˇ hpehˇ baˬ hpehꞈ k'oˆ leh maˇ hpehˇ baˬ ce k'o kawˆ jaˇ ve pa taw, laꞈ g'awˇ suh jaˇ-oˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ hk'aˬ hk'e te laꞈ g'awˇ suh k'o hpehˇ ce tuˬ ve yoˬ. Hpehˇ ce k'oˆ leh chi ngaˬ venˇbaˆ pa taw maˇ heˆ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ maˇ ga laˇ ve pa taw leh ngaˬ laꞈ g'awˇ suh jaˇ leh hpehˇ ce leh suh ve k'oˆ g'a tuˬ, laꞈ g'awˇ suh jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ hpehˇ ce piˇ a ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh laꞈ g'awˇ kaꞈ suh jaˇ leh yuˬ tiˍ maˇ g'a leh hpehˇ ce piˇ a ve htaˇ, cheu-e te leh ce laˇ ve teˇ hk'e teˇ miˬ chaˇ hk'oˆ dawꞈ sheˍ ve ce. Miˬ chaˇ hk'oˆ dawꞈ sheˍ leh yawˇ chaw k'awꞈ gaˆ tu leh nyi a htaˇ, yawˇ g'awˇ ciˇ a ve chaw mvuhˇ awˬ hawˉ awˬ gaˬ e tuˬ awˬ pon, hkui tcuhˉ k'o mvuh-e le, pfuhˍ tehˉ k'o mvuh-e ce teˇ cawˬ ve law ce. Chi pa taw yawˇ hpehˇ ce piˇ a leh maˇ naˍ naˉ. Chi pa taw yawˇ k'oˆ ve, Eˇ ve cehꞈ yoˬ, yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ chi mvuhˇ-e ve tehꞈ sheˍ k'o, ngaˬ teˇ naꞈ kaꞈ hpehˇ ce piˇ-oˬ, laꞈ g'awˇ maˇ g'a suh tehꞈ k'o, bon kanˉ te leh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chaw yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw lo cawˬ a sheˍ ve. Hk'aˬ hk'e cawˬ le. Miˬ paˆ k'oˍ hk'aw ce k'o, mvuh jaˇ ve pa taw cehꞈ peuˬ tuˬ ve, hpehˇ ce maˇ hpehꞈ. Yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw cawˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ yonˍ k'o hpehˇ ce a laˇ k'oˆ ve, yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw ce k'o hpehˇ ce k'o suh ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, uˉ nawˬ nehˆ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shawˍ nyi chehˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui shiˍ g'a ve, ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui na g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui cuˇ leh yonˍ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ ca shiˍ maˇ g'a, ca yonˍ maˇ biˇ taˍ. Chi pa taw lehˬ, yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve naˇ Heˍbrehˇ 11, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve. Maˇ mawˬ a ve, maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ law a ve cawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ yoˬ. Mawˬ a leh maˇ heˆ, shiˍ a leh maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ htaˇ, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a k'oˆ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh yonˍ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui shiˍ ve na g'a ve hpuˇ jaw mawˬ jaw ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ na g'a kaꞈ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ceh yonˍ leh hk'a biˇ biˇ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, Aˍbeˍlaˆ lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ a laˇ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e tuˉ tanˇ k'o, G'uiˬsha haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ yonˍ leh tuˉ tanˇ ve yoˬ. Noˉaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ te ve yoˬ ceˇ. Mvuh jaˇ ve hk'aw lonˉ awˬ hk'oˆ iˉ kaˆ maˇ gaˬ kuiˬ lo mvuhˇ yeˬ maˇ mawˬ jaw kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ k'oˆ ve kaꞈ yonˍ ve, iˉ kaˆ htoꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ yonˍ leh haw loꞈ k'oˍ lonˉ te ve ceˇ. Noˉaꞈ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ naˍ maˇ shiˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tcuh laˇ ve hk'e le k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, g'a caˇ tuˬ laˇ maˇ g'a caˇ tuˬ laˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, chehˇ daꞈ ve laˇ maˇ chehˇ daꞈ laˇ teꞈ chiˉ maˇ na nyi. G'uiˬsha k'ai tcuh laˇ kuiˬ lo yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ oˉ k'oˍ heh jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tawˆ e leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai k'oˆ piˇ ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te leh sheh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve Heˍbrehˇ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve htaˇ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw yonˍ leh te taˍ ve le k'oˆ ve hk'a biˇ biˇ bvuhꞈ laˇ ve, ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ yonˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui geh G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ leh ga laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 35 leh 40 awˬ hk'aw lo, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'oˆ lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ ciˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a ve yoˬ. Mvuhˇ haw lonˉ meuˆ jaˇ ve pa taw, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ loꞈ la leh haw loꞈ k'oˍ hpfuhˆ ngaw hpfuhˆ ngaw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca nawˬ e ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ dehˬ piˇ lawˬ ve, deˇ piˇ lawˬ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ma pa taw nawˬ hui ve nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ cawˬ ve le, htaꞈ ma teˇ yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ deˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ tehꞈ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve luˬ ve shoˆ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ tuˬ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve, yawˇ htaꞈ kuˬ tuˬ yawˇ htaꞈ ca tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ 14, 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw geh yawˇ kaꞈ Awˬ pa kaꞈ chehˇ taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve k'oˆ ve. Chi pa taw taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve, taˇ dawˇ hkiˉ taˇ kawˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a ve yoˬ. Ga laˇ-oˆ Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ maˇ k'oˆ ve ceh ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tu la leh mvuhˇ haw htaꞈ maˇ deˇ piˇ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ mawˬ ve maˇ heˆ, maˇ shiˍ ve maˇ heˆ, maˇ ga laˇ gaˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui maˇ kuˬ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ-oˆ k'oˆ piˇ k'o, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ cawˇ hoˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ te luˬ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ ku lo ngaˬ hui ve laꞈ sha laꞈ mehˍ lo g'oꞈ ehˉ teˇ maˬ ca juˆ peu-a maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, g'oꞈ ehˉ teˇ maˬ juˆ keu loꞈ-e ve chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ haiˬ ve awˬ ha neˇ teˇ hpaˍ biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ maˇ g'a ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw neˇ htaꞈ cuˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ hkui neˇ g'a te leh g'a tanˇ ve le. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw, haiˬ ve awˬ ha haiˬ ve neˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 8 ma ka naˉ 81 leh 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca te luˬ tuˬ awˬ pon, ca hk'awˇ jaˆ k'ai kaꞈ yawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ chaw shiˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca law bawˆ la ve pa taw, ca cawˇ hoˆ maˇ g'a. Ca taw Suˇriˆ jawˇmawˇ dawˇ ve, ngaˬ hui geh lo cuˬ htawꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ ve heˉ, ngaˬ hui k'ai k'oˆ ve htaꞈ hto piˇ a paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ ve heˉ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui geh cuˬ htawꞈ cawˬ ve maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ chehˇ a ve, nawˬ hk'aˬ hk'e te kaꞈ te Eˇliˇshehˇ shiˍ ve pa taw, Eˇliˇshehˇ hto piˇ pa taw nawˬ te luˬ maˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ chehˇ taˍ ve dawˇ taˍ ve htaꞈ Suˇriˆ chaw ca cawˇ hoˆ la ve, mvuhˇ shawˉ te naꞈ Eˇliˇshehˇ ve awˬ taꞈ pehˇ chi nawˇ la leh nyi a htaˇ, Suˇriˆ chaw cawˇ hoˆ law chi pa taw yawˇ kawˆ jaˇ leh Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve, Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve lehˬ, yawˇ hpawˇ chehˇ ve chaw aꞈ kehˉ maˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ a leh k'awꞈ nyi tcuh a htaˇ, G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maꞈ coˇ teˇ hpaˍ chi hk'a zehˇ hk'a biˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, awˬ ceˬ paˍ chi nyi ma sha la ve yoˬ k'oˆ ve, Eˇliˇshehˇ bon lawˬ a leh, Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ chi mehˆ cuˇ leh nawˬ hui ca chehˇ ve chaw Eˇliˇshehˇ chaw kaˬ lo chehˇ ve maˇ heˆ. haˉ lo shiˍ maˍ laˇ k'oˆ leh, chaw chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ sheˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ suhˍ teh piˇ ve, oˇ kaˬ lo gaˬ leh mehˆ hpaw tcuh ve cheˇ uiˍ k'ai ve yawˇ hui Eˇliˇshehˇ yawˇ hui htaꞈ maˇ te luˬ tcuh, hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve ceh yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maꞈ beuꞈ maꞈ cuˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yonˍ chehˇ ve, oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve, chi pa taw taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ leh, maˇ hkawˇ cawˬ ve naˉ, ကံကိုယုံ၍ ဆူးပုံမနည်းရ k'oˆ ve naˉ, awˬ bon htaꞈ yonˍ ve pa taw aˉ chuˇ htaꞈ naˆ ve taˇ te k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ te cawˇ ve maˇ te na ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, maˇ te tuˬ loˍ ve mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve chaw lehˬ, leuˉ leh caˇ paˍ hpawˇ lo chehˇ ve aꞈ kehˉ maˇ ve pa taw, haiˬ ve awˬ ha neˇ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ ve yoˬ. Neˇ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shu neˇ taˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ca te luˬ ve kaꞈ te maˇ hpehꞈ le. Neˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te sheˍ tehꞈ k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ kaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yonˍ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ mawˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20, 29 k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve awˬ lawn, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ aˉ ve chaw k'oˆ piˇ htaˇ, Htoˉmaꞈ maˇ yonˍ. Ngaˬ tiˉ k'o, sho cuˇ dawˇ a ve laꞈ sheh awˬ haiˇ hkui sheh maˇ k'oˆ, gehˇ juˇ a ve nyiˇ kuˇ haiˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ maˇ mawˬ k'oˆ lehˬ, ngaˬ maˇ yonˍ k'oˆ ve le. K'o nyiˇ nyi shehˆ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ juˇ a ve a naˍ chi hk'aˬ hk'e te leh na-e hpehꞈ tuˬ le. Awˬ haiˇ kaꞈ cawˬ a tuˬ yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Htoˉmaꞈ htaꞈ k'oˆ leh maˍ piˇ htaˇ, Htoˉmaꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ leh oˉ k'oˍ pui ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ mawˬ htaˇ yonˍ ve law le. Ngaˬ htaꞈ maˇ mawˬ htawˇ ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ chehˇ ve lehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ hpehꞈ la g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 21, 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ chehˇ leh ga laˇ ve leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a cawˬ taˍ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ pon ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leh awˉ lawˉ peuˇ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ, yonˍ ve chaw awˬ pon maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Yonˍ ve k'oˆ leh ngaˬ hui shiˍ a ve mawˬ a ve htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na yonˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ vawˆ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve hk'e le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ laˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ hk'aw, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve, g'a vuiˬ g'a hawˇ ve, g'a maˍ g'a sheˆ ve htaꞈ taˍ leh teˇ nyi ma te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te piˇ tuˬ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve ceuˬ htaꞈ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw chehˇ haˍ cawˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ zuhꞈ taˍ ve naˬ gu chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha la tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn leh laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ bawˬ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ, g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ponˬ k'ai maˇ g'a ve tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon hk'anˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ leh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ku nyi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh, awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh daꞈ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a uiˍ la chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve teˇ hpaˍ leh kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve haˍ ve meuꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, teˇ nyi le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ca tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ leh mehˆ meuˇ naˆ ve hk'a gaˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'uˇ hpehꞈ piˇ. Naˆ hoꞈ yaˇ chi kuiˬ hk'aw yaꞈ k'aw mawˬ piˇ. Chaꞈ chi kuiˬ hk'aw nawˬ htaiˍ hk'awꞈ piˇ loˬ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve feuˍ pehˍ puiˉ tuˬ, dawˇ sha ha lehˬ chehˇ ve k'a hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ ve awˬ hoˉ awˬ ha nawˬ k'awꞈ cawˬ piˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu ha lehˬ piˇ sheˍ. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ tuˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ ve awˬ g'euˆ shu htaꞈ bawˬ piˇ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htawˇ nawˬ awˬ hk'aw cawˬ piˇ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ tuˬ, teˇ nyi teˇ yanˇ le bon lawˬ leh bon chiˇ mvuh ve hk'aw, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ nawˬ hpehꞈ piˇ loˬ. Dawˇ sha ha lehˬ chehˇ ve k'a hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ ve awˬ hoˉ awˬ ha nawˬ k'awꞈ cawˬ piˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu ha lehˬ piˇ sheˍ. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ tuˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ ve awˬ g'euˆ shu htaꞈ bawˬ piˇ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htawˇ nawˬ awˬ hk'aw cawˬ piˇ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ tuˬ, teˇ nyi teˇ yanˇ le bon lawˬ leh bon awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ tuˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ ve awˬ g'euˆ shu htaꞈ bawˆ piˇ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htawˇ nawˬ awˬ hk'aw cawˬ piˇ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ tuˬ, teˇ nyi teˇ yanˇ le bon lawˬ leh bon chiˇ mvuh ve hk'aw, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ nawˬ hpehꞈ piˇ loˬ. Miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ nawˬ hpehꞈ piˇ loˬ. Miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ nawˬ hpehꞈ piˇ loˬ.